I'd like to consider some words from the book of the prophet Jeremiah today, words which we'll take as a text for our sermon from the 32nd chapter and the 39th verse. Here are the words in Welsh to begin with. A rhof iddynt un meddwl neu un galon yn yr hen gyfieithiad, ac un ffordd i'm hofni bob amser, er lles iddynt ac i'w meibion. I will give them one heart and one way that they may fear me forever, for their own good and the good of their children after them. Now, the Lord makes a great promise to Israel as he speaks through the prophet Jeremiah when he says, amongst other things in this section of Scripture, They shall be my people, and I will be their God. And in verse 40, he goes on to say, I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them, but I will put my fear in their hearts that they shall not depart from me. This then is a sort of covenant of grace or a contract of love which God has made with his people to the Hebrew nation, firstly in the Old Testament, and then, of course, to all people through Jesus in the New Testament. And it's very significant to me, at least, that one of the first things mentioned here is the heart, y galon. Oherwydd pan fod Duw yn dechrau gweithio gyda phobl, fel arfer, mae'n dechrau yn y galon. He doesn't start with the outward things, but rather with the inward, with the inward spirit. I will give them one heart and one way. The way is second. It's the heart that comes first. Mae'r gwres a'r tân yn cael eu cynnau yn y galon i ddechrau, ac yna mae'n mae gallu treiddio i bobman arall wedyn. Ac yn gyntaf heddiw, dwi am ystyried y galon yma, y galon ranedig, achos mae'n amlwg bod, bod rhywbeth o'i le gan fod Duw am roi un galon i'r bobl. The fickleness or dividedness of the human heart. That will be our first consideration today. I will give them one heart, suggesting, obviously, that there is more than one heart as far as our allegiance and faithfulness to God is concerned. Ac yna'n ail, y fendith a ddaw yn sgil cael un galon, sef un ffordd hefyd. The blessing which results from this one heart, namely the one way. That's my second point. And finally, as it's as if it's the result of the two together, the one heart and the one way, leading to the people fearing the Lord. Not in a terrible, dreadful fear, but with reverential fear, parchedig ofn. Felly, fe ddechreuwn ni gyda'r galon. What can we say about this divided and fickle nature of the human heart? Our hearts are a great puzzle, aren't they? And I don't think anyone can work them out, not even we ourselves, in regard to our own hearts. No one but God, really, no one but God Himself can work them out properly. The one who made them in the first place. Y'n ni gyd yn gwrth ddweud ac yn gwrth wneud pethau'n aml, on'd y'n ni? Tŷ wedi ymrannu yn erbyn ei gilydd, ydym ni gyd ar brydiau. We have so many gods and lords and passions and fears which all struggle, as it were, for supremacy within our hearts from time to time. It's good for us to remember that God wants to give us a single heart, one heart. Ac mae dim ond yn naturiol mewn ffordd yn dyw e, mae'n mae rhan o natur dynol ni bod ein calonau ni'n ranedig, yn dyw e. And although our natural human tendency is to have a divided heart with divided loyalties, it must become united. That's the whole point of this covenant between God and mankind mentioned here in Jeremiah. I will give them one heart. Because if our hearts aren't wholly, entirely, and completely following God, they must be following something else as well at the same time. God never did, nor never will receive the love and homage of a divided heart. Nid yw Duw yn dweud, rho i mi ran o'th galon, neu yn gyfran o'th sylw a'th feddwl. And doesn't God's own love toward us in Jesus deserve and demand our wholehearted love and adoration in return? Y cariad hwnnw a ddaeth atom ni mewn ffurf dynol, yn cymryd agwedd gwas er mwyn i ni, os nad yw hynny'n hawlio ein holl deyrngarwch a ffyddlondeb, dwi ddim yn gwybod beth sydd. Love so amazing, so divine, meddai Isaac Watts, chi'n cofio'r emyn, wy'n siŵr, demands my soul, my life, my all. You can live with a divided limb or even an amputated limb. You can live without certain organs or parts of organs in your body. But if you put one pinprick and try to divide your heart into two, then you'll surely die as a consequence. Os yw hynny'n wir o fewn ein bodolaeth corfforol, bydol, daearol ni, mae'n sicr yn wir o fewn ein bywyd ysbrydol ni. Felly, wedi ystyried y galon ranedig, beth am y fendith a ddaw i ni wrth dderbyn un galon, sef un ffordd? One of the blessings of receiving one heart is to be given one way as well, and that's my second point today. When anyone's heart is united in one purpose and goal in life, you can be assured of one thing, that that person will live for a single objective, and that objective alone, running in one direction, striving for one purpose. A heb yr undod yma, does dim gwirionedd a didwylledd i fywyd chwaith. Mae ein bywydau ni yn troi i gyd mewn i ryw mishmash o bopeth. Chwarae gyda hwn a'r llall ac arall. Dechrau gydag un prosiect neu fwriad mewn bywyd ac yna symud ymlaen yn syth at yr un nesaf. Wit-wat, bywyd wit-watedd, fel ni'n dweud yn y Gymraeg. Not that change and variety in life aren't good things, of course they are. A change of direction now and again, a change of career. But to be constantly turning from left to right and starting one thing and never finishing it before going on to the next, well, that will never do. Mae'n rhaid i ni gerdded un ffordd, neu fydd dim datblygiad i'n bywydau wedyn ni. If a person travels in two opposite directions, they'll find themselves not moving forward at all. Some professing Christians find themselves in the same place spiritually as they were 20 or even 30 years ago. Sut mae hynny gallu bod, gwedwch? Growth, progress, advancement, these things are all impossible if you're traveling in two different directions in life. Not that we all make progress at the same rate, of course. Some will take much longer than others to reach a certain point. But the way must be the same way. That's the point. Un ffordd, a one-way street as far as our commitment and service to God is concerned. And not turning back and going the other way. Er mai eiddil yw fy enw, meddai Dafydd William yn ei emyn mawr, eto i gyd rwy'n ennill tir. Mae'n rhaid i ni ddewis un ffordd er mwyn i ni fod yn ddefnyddiol yn y gwaith hefyd. Consistency and unity in life is essential for us to be useful as Christians as well. Useful in our witness and our work. What good is it to to talk of God on a Sunday and be, be totally contrary in our actions and words for the rest of the week. A hyd yn oed os nad ydyn ni'n datblygu fel y dylem, even if we cannot seem to make such progress as we should or as we'd like to, if I follow Jesus' guide and influence in my life, keeping my look and face steadfastly set toward the goal, then I know where I am, I know what I am, and I know where I'm heading for as well, where I'm going. Mae'n bwysig i ni gofio, wrth gwrs, dyw'r cerddediad uniawn ac unionsyth yma ddim yn dod oddi wrtho ni, ond oddi wrth Dduw. God is the only one who can give us this unity of way, this one way. I will give them, says God. I will give them one heart and one way. Ac yna, cyn terfynu, before concluding, the result of this one heart and this one way, as we read in the text, is this: that they may fear me forever. Now, as I mentioned earlier, I don't think this is a terrifying, dreadful fear, but rather a reverential fear, parchedig ofn. Chi'mod, o'n i'n dwlu ar dad-cu. Dwlu ar dad-cu, o'n i'n ffrindiau mawr yn gilydd. And as close as I was to my own grandfather, big mates and partners in crime, I also had a reverential fear of him as well. He could lay the law down in no uncertain terms, and that was the end of that. Get the heart and the way in the right place, and then the reverential fear of the Lord will become a natural thing within us. It should become second nature to us. Mae llyfr y Diarhebion yn dweud wrthon ni'n blaen, the book of Proverbs, which is a book full of great and good counseling to us all. That book tells us exactly what the fear of the Lord is. It's the beginning of wisdom. O, na fyddai mwy o bobl yn ddoeth y dyddiau yma, yn ceisio ac yn chwilio am ddoethineb ac yn dechrau ofni'r Arglwydd unwaith eto fel oedd y bobl slawer dydd yn y cenedlaethau a fu. Our religion must have the Lord at the very heart of it. We must have the true reverential fear of God in our hearts, because just as this is the beginning of wisdom, it's also the only security and guarantee of our perseverance. We must carry on our perseverance and salvation in this life and in the next. We're bound for the heavenly kingdom. And what joy and mercy it is to have the fear of God within us, within our hearts and souls, and not to last for a few months or a few years, but forever. Mae'r adnod yn gorffen wrth sôn fel hyn, er lles ein plant ni hefyd, y cenedlaethau i ddod, and the good of the future generations as well. That's how the verse concludes. And for the good of their children after them. We used to sing a lovely hymn in both Sunday school and junior school in Penclawdd. The hymn, although probably considered quite old-fashioned for children these days, but it was certainly full of wisdom and sound advice. O pilgrim bound for the heavenly land, never lose sight of Jesus. He'll lead you gently with loving hand. Never lose sight of Jesus. Whene'er you're tempted to go astray, never lose sight of Jesus. Press onward, upward, the narrow way. Talking about the one way, the narrow way. Never lose sight of Jesus. Day and night, he will lead you right. Never lose sight of Jesus. A gweddïwn ni heddiw a phob yfory hefyd. Na fyddwn ni fyth yn colli golwg ar Iesu. Er gogoniant i'w enw. Amen.